Sabananyo di dalam agenda ko ndak ado ko doh, Pak. Ambo khutubah Jumaik sajo. Ya kan? Tapi dek lah duduak siko juo, rupo disuruah mangaji. Ndak nyo pikian ustaz ko alun makan lai doh. Ya kan? Ini bapak-bapak. Turun dari mimbar nyo suruah lo ngaji baliak. Tapi baa lai dek sakali-sakali kamari. Ya kan? Nah, jadi kultum jo awak sabanta. Sabananyo Ustadz Abdul Samad, ya kan? Ustadz muda yang cepat tenarnya karena wiridnya divideokan, karena beliau itu dalam wiridnya sudah go internasional, ya kan? Walaupun usianya masih muda, samo gadang jo anak ambo. Sadangkan urang gaek ko, Pak, hanyo masuakan ka video dek urang, viral jo nyo. Ya kan, ustaz lah gaek ko, Pak, indak murah mamintaknyo kini lai ko, Pak. Ya kan, harus baantaroi jauah-jauah. Nan mamintak, urang ka mamintak tu ndak bisa malalui HP ambo doh. Namonyo tu, cek lah tu. Asisten, malalui anak. Inyo nan maatur. Itu sajak masuak ka video. Dahulu sekitar Padang sajo, Pak. Kalau viral di Padang, tu sajak tahun 83 lai. Ado kalian nan alun lahia ko, nan mudo-mudo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak-bapak, anakku, generasi muda, jamaah yang telah selesai mendirikan salat Jumu'ah, yang bedanya dengan salat zuhur biasa, diganti yang dua rakaat dengan khutbah. Dan saya lihat tadi, alhamdulillah, kita mematuhi aturan Jumat. Pertama, jamaah selalu memenuhkan saf yang paling depan. Banyak masjid lain, Pak, setiap Jumat pengurus mengingatkan. Karena yang baru datang, duduknya di, yang nan jolong tibo tu nyo di lakang duduak. Nah. Kemudian dia salat sunat. Maka terpaksa urang nan datang malintehi. Ya kan? Ini harus kita pahami bersama-sama ini. Lalu di muko urang salat, tanpa keadaan darurat. Nah, kalau musim haji itu di Makkah tu darurat tu, Pak. Manga lalu, nyo takanan kapalo awak sambia lalu tu, Pak. Awak sadang salat tu, baco Rabbighfirli, ya kan? Hanyo ka lalu, bapaciknyo ka kapalo awak. Tapi itu ndak akan pernah bertemu di Indonesia. Ya kan? Jadi, tanpa keadaan darurat, lalu kito di muko urang salat, labiah rancak manunggu 40 tahun daripado malintehi urang nan sadang salat. Tapi nan salah ndak urang nan malinteh ko doh. Urang nan capek datang tu nyo duduak di balakang. Ambo caliak, alhamdulillah, di masjid, namonyo tadi ko? Ya, dek sakali-sakali kamari ko, Nur Iman, ya. Nah, itu jamaahnya sudah memenuhkan saf yang di muka. Kemudian saya lihat lagi, ndak ada yang berbicara ketika saya khutbah. Jan lai mangecek, Pak. Manjalankan infak se ndak buliah. Iya kan? Nah, sabab kotak infak lah ado sinan, urang nan barencana bainfak, Pak. Tu kan nampak dinyo sinan tu, ah. Ah, masuaknyo nyo isi situ mah. Ndak paralu mambitu-bituan katidiang sadang katib ndak ada kegiatan lagi, ya kan? Kecuali khatib berkhutbah. Alhamdulillah, saya lihat jamaah di Masjid Nurul Iman menjalankan itu tadi sebaik-baiknya. Semoga Jumat kita diterima oleh Allah. Ado ciek lain nan ka ambo ingekan. Kalau kini wakatu lambek ko, Pak. Iya kan? Lambek. Tapi ada waktu nanti, Pak, ambo caliak di Padang, dek ambo tingga di Padang. Ada waktu zuhur ini paling cepat itu jam 12 lewat 4. Di Makkah, di Masjid Haram, ndak ado, Pak, mandanga mik mode ko. Apak nan lai pai naiak haji? Ado? Ado ndak Apak mandanga mik mode ko, ko di Makkah? Ah, ndak. Jadi, balilah mik nan rancak. Ingat? Kalau sarupo iko ko, baa caro ko? Ya. Ya kan? Iduik je tu tadi. Ha, ndak amuah duo-duo tu. Di Makkah tu mik, Pak. Jauah awak di balakang duduak, tapi suaro imam tu jaleh, tapi ndak mamakak talingo. Ah, sabanta ko bunyianyo. Koko ka balakang, kalua mungkin banyak ko. Lai tarang dalam, Pak? Ha, lai. Jadi, kalau waktu Jumat nanti jam 12 lewat 4, sebelum itu kito harus hadir. Kito bisa salat sunat, kito bisa baco Quran, ya kan? Kito bisa zikir. Jadi, sempurna amalan wajib dan amalan sunat kita. Ado umat Islam ko, Pak, nan parah ndak tahu nyo saketek jo, nyo datang setelah khatib turun mimbar. Lah salasai ambo khutubah tadi, nyo ndak sato mandanga doh, nyo salat sen. Sedangkan khutbah itu untuk pengganti yang dua rakaat, nyo ndak sato mandanga doh. Kecek Nabi sambayang salang di rumah lai kecek. Ini Bapak. Di masa nagari masih banyak urang nan co itu. Jadi, nampaknya umat Islam ini banyak yang mau belajar dan lebih banyak lagi yang tidak mau menambah pelajaran. A nan nyo pelajari di didikan subuah dulu, a itu jo nan nyo amalan kini sadonyo. Sumbayang bagaluik je lah gaek ko. Atau matonyo ndak ka tampek sujuik mancaliak tu. Allahu Akbar. Ha, itu, itu. Iya kan? Tu sumbayang anak-anak tu. Ah, tu itu bau kawan di sabalah. Iya kan? Ketika jadi anak-anak, ndak apa. Setelah dewasa, jangan. Ambo ado urang dewasa ko nan salat main-main tu, Ustaz? Ado. Kutiko Allahu Akbar tu bapiciang nyo mah, Pak. Allahu Akbar. Ah, sudah takbir tu, hanyolah bantuak urang kanai jilatang. Manggauik panjang deh. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, para jamaah, ndak ada rasa tertibnya itu menyembah Allah. Kan? Cubolah awak, Pak, ilang KTP awak, paiak ka kantua camaik. "Pak Camaik, KTP ambo ilang, yo. Ambo ka maulang mambuek baliak, ah." Kiro-kiro baa kecek camaik tu ka awak? Ini, Bapak. Ini yang punya alam semesta ini. Jadi, umat Islam ini jangan tetap terpaku dengan ilmu yang telah ada. Belajar, belajar terus. Kata Imam Al-Ghazali, "Semakin saya belajar, semakin terasa kekurangan saya." Nah, ini bapak-bapak kaum muslimin, ya kan? Sabananyo di dalam agenda ko ndak ado ko doh, Pak. Ambo khutubah Jumaik sajo. Ya kan? Tapi dek lah duduak siko juo, rupo disuruah mangaji. Ndak nyo pikian ustaz ko alun makan lai. Ya kan? Ini bapak-bapak. Turun dari mimbar nyo suruah lo ngaji baliak. Tapi baa lai dek sakali-sakali kamari. Iya kan? Nah, jadi kultum jo awak sabanta. Sabananyo Ustadz Abdul Samad, ya kan? Ustadz muda yang cepat tenarnya karena wiridnya divideokan, karena beliau itu dalam wiridnya sudah go internasional. Ya kan? Walaupun usianya masih muda, samo gadang jo anak ambo. Sadangkan urang gaek ko, Pak, hanyo masuakan ka video di urang, viral jo nyo. Iya kan, ustaz lah gaek ko, Pak, indak murah mamintaknyo kini lai, Pak. Iya kan, harus bantaroi jauah-jauah. Ah, nan mamintak, urang ka mamintak tu ndak bisa malalui HP ambo tu. Ah, namonyo tu, cek lah tu. Ah, asisten, malalui anak. Inyo nan maatur. Itu sajak masuak ka video, dahulu sekitar Padang sajo, Pak. Kalau viral di Padang, tu sajak tahun 83 lah. Ado kalian nan alun lahia ko, nan mudo-mudo. Alah viral mah di Padang ngaji. Ya kan? Ati nan masuak YouTube ko, yo sekitar 2 tahun ko baru. Malah istilah viral ko dulu, ndak tahu ambo doh, Pak. Ya kan? Di telepon ambo di urang RRI. "Buya, Buya viral, Buya." Nan kecek ambo, "Lah ado laki-laki pakai spiral." Nan kato inyo ndak si viral doh, Buya. Jadi wirid Buya ko nyoser-nyoser di urang. Urang Minang ko kan banyak di lua nagari. Di ma sajo kota di Indonesia nyo marantau. Jadi kami ditelepon, "Bisa ndak Buya ko diundang ka Kalimantan? Bisa ndak ka Bali?" Ado dulu lun ado tu doh, Pak. Dek malalui HP, tahu urang sarupo itu. Ruponyo itu nan viral tu. Nan mambuek ambo viral tu, kaum muslimin, indak pangajian dasar nah tu doh. Cuma contoh alam, itu nan ambo baco. Itu nan viral pertamo tu. Sabab di Minangkabau, kito kan sapandapek alam takambang jadi guru. Urang mangaluah dapek musibah, ambo contohan ka karambia. Ah, sahinggo di Duri, Pak, kalau ambo mangaji di Duri, atu Ustaz Karambia kecek urang. Iya kan? Awak kan banyak mangaluah kalau dapek musibah. Kalau kini ya ko, sagalo bahan pokok maha, hampir sama dengan tahun 65 lu. Iya kan? Tah alun ka tajadi sudah, aku ndak tahu aku doh, Pak. Mudah-mudahan diindahkan Allah lah. Iya kan? Urang babarih mambali bareh tahun 65, kini lah mulai lo babarih urang di Bogor, di Banduang. Ha. Ko indak jo turun harago bareh ko malakik tanggal 11, Pak, awak puaso se sabulan tu. Iya kan? Ah, kito minum se aia putiah ko, ah. Tu ditambah jo bakwan lah mah. Asa dapek aia, Pak, indak jo ka mati lah doh. Kecuali sampai ajal. Tapi kalau ajal lah sampai, kanyang nah urang mati jo. Ya kan? Ini. Para jamaah, orang mengeluh dapat musibah, ambo contohan mangaji tu jo karambia. Karambia kan indak karambia se nyo jolongnyo doh. Arai babungkuih jo karupak. Di kutiko dibungkuih karupak tu, lah ado mayangnyo tu nan ka jadi karambia. Namonyo arai. Kalau di Padang, pancetak kue bawinai dek urang. Ha. Lai sadonyo kalupak lah pacah, arai kalua, lai sadonyo jadi mumbang. Indak, nan lah diambiak urang pancetak kue bainai tadi, lah tamat riwayatnyo sinan tu. Lah salasai urang cetak kue bainai, ko nyo campakan ka tong sampah lai. Lai jadi karambianyo? Indak. Nan jadi karambia dari mumbang, baa ko bisa jadi karambia? Kalau ndak dimakan, ditupai. Ah, sampailah nyo jadi karambia. Jadi karambia lai elok nasibnyo? Ndak. Mudo diambiak urang, masak diambiak urang. Urang mamanjek karambia, bia di Piaman, bia Pakanbaru, bia di ma sajo, tu ndak ado nan bataratik. Batangnyo panjek, palapahnyo ka duduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin badan ka bawah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai ado nyo madu, ah? Indaknyo saba, saba. Lai nyo kalua dari luluak kaca tu dek urang, Ustaz, lai. Tapi tibo di lua, nyo sulo jo basi tu runciang. Nyo bukak sabuik tu sabalik, tingga tampuruang sajo. Lah kadinginan karambia ko, pi nyo aniang sajo. Ndak ado maduah saketek jo. Tu dibao badan ka ateh rumah, arok ka disimpan dalam mari, ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, dirambah jo mato ladiang. Kapiang duo badan. Lai ado maduahnyo? Apak kok dirambah kapalo apak tu jo kapalo ladiang. Ndak tangguang aduah apak. Iya kan? Ha. Alah balahnyo lah dibuang urang, aianyo kalua. Dikukua urang jo kukuran motor listrik manjalanan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah jadi karambia bakukua, lai sanang sudah tu. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, disiman api mangko iduik. Sadang manggalagak-galagak aia, nyo rameh dek urang jo aia angek tu. Lai ado nyo maduah? Ndak, sampai jadi santan. Nyo angek lo di tungku baliak. Sadang manggalagak santan ko kanai angek api, nyo masuakan urang lado giliang. Sipadeh jo langkueh sudah batumbuak. Ruku-ruku, daun kunyik, asam jao. Iya kan? Daun limau puruik. Baralah ka padiahnyo tu, Pak, pi nyo aniang. Ah, beko mulai dimasuakan urang ayam, ikan, dagiang. Lah harum baunyo beko. Batanyo tetangga sabalah, "Kak, a kak masak tu, Kak?" "Gulai ayam," cek. "A tu, Kak?" "Kalio dagiang," cek. Lai tasabuik jo namo karambia nan marasai tadi? Ndak ado lah. Ilang dalam perjalanan. Tapi dia bangga, dia bisa mengubah warna walaupun dia ndak dapat nama. Nyo ndak reputasi nan punyonyo. Baa lagiang ko nak jadi randang, baa ikan ko nak jadi ikan gulai, ya kan? Ah, itu pengabdian karambia. Ah, itu nan mulai viral tu dulu, Pak. Nyo YouTube-an dek urang, ah, tu nan viral. Akhirnyo ustaz ko mah sampai kini entahlah bara kali ka Riau ko. Ya kan? Ha, kaum muslimin, nyo undang lo kapatang ko di urang Minang di Australia. Di walaupun sekolah ambo ndak sampai kuliah, Pak, ya kan? Amuah jo urang maundang. Ya kan? Kok sekolah lapeh pesantren sajo. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ah, itu tu nan mambuek urang amuah maundang, Pak. Cubo Pak baco nan ambo baco tu. Cubolah. Bialah lapeh kampus nah, Pak, cubo Pak baco. Nan ambo baco sabanta ko, bacolah. Nah, itu. Ah, itu ciri-ciri khasnyo tu mungkin. Kito undangnyo lah Ustaz Kalera ko ka Australia, cek. Dibao urang sinan tu ndak mangaji namonyo doh, Pak, raun se. Naiak kapa sabalik. Ah, tu. Ah, tu diundang urang ka Malaysia. Ka Malaysia. Ko insya Allah ka Japang. Kok lai jadi. Iya kan? Kok ndak jadi, itu ndak baa jo. Atau paralu tu saketek awak baraja bahaso Japang, wak. Saketek untuak di palabuahan sajo, jadi di bandara tu. Sabab bahaso Japang ko tulisannyo samo jo bacaannyo nyo. Ndak samo bahaso Inggris. Bahaso Inggris one, tulisannyo one. Ya kan? Ah, ni, Pak. Bahaso Japang ndak. Nah. Kalau ndak paham awak jo bahaso ko, Pak, bisa jo awak salah tarimo. Nah, dahulu nagari awak kan dijajah di Japang, Pak. Tahun 42 Japang tu masuak, kalahnyo tahun 45, karena negaranya diizinkan oleh PBB dibom jo bom atom. Ya kan, Hiroshima dan Nagasaki. Hancur lebur Japang. Tapi nyo ndak ilang aka doh, Pak. Kini nyo buek oto ko, ciek oto tu dulu nyo jadian duo. Dulu kan Avanza Veloz. Ah, kini nyo buek duo. Veloz ciek, Avanza ciek. Nyo tuka se lampu di lakang. Iya kan? Nan Veloz basambuang lampu remnyo, nan Avanza ndak. Nyo akai se awak di Japang tu, Pak. Nan awak ko yo konsumtif. Lai jo oto baru, awak bakredit. Ah, bajua oto lamo tu, balatakan banyak sapanjang jalan nampak dek ambo. Bautang sasampai mati. Iya kan? Oto nan lah tapakai 10 tahun tu bajua, tu baambiak ka DP, baambiak oto baru. Ndak co itu karajo urang awak? Iya kan? Ha, bautang panjang tu. Bautang ko urang nan mampiutangan, itu inyo babungo. Awak nan bautang ko nan eleh. Ambo, Pak, oto bekas ambo bali, Pak. Ambo ungguak-ungguak pitih lo. Ha, lah, ambo bali lah. Awak ndak paniang dek nyo doh. Urang banyak utang ko, Pak, ndak amuah lo mambayia. Sarupo kini ko awak wirid, Pak, satangah jam se. Iya kan? Itu labiah banyak pahalonyo dari 100 rakaat salat sunat. Baitu nah pahalo mandanga wirid ko. Iya kan? 100 rakaat salat sunat awak bara lamonyo wakatu tapakai tu. Satangah jam awak duduak siko. Tapi urang nan duduak siko ko, ado nan tak dapek pahalo tu. Sia? Urang nan banyak utang, pi ndak amuah mambayia. Ha. Jadi kalau ado apak co itu, pulang sajolah, jan duduak se lai. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan, janji ka janji se. Narimo jo julo je. Ya kan? Ha. Macam-macam se janjinyo. Ya kan? Ha, tu. Jadi urang nan banyak utang, indak amuah mambayia, ndak dapek pahalo tu lah. Sebab bapak-bapak kaum muslimin, para jamaah, Rasulullah pernah lalu, ya kan? Nyo ndak kampuangnyo sinan doh. Dek nampak Rasulullah lalu, ado urang maningga. Ya kan? Ngimbau Rasulullah ka urang, "Tolong salatan ya Rasul." Ya kan? Anyo tanyo ka bininyo. Mungkin Rasul ko dapek apo jo dari Allah mungkin, eh. "Ambo amuah manyalatkan, iko janazah ko lai ndak bautang?" Bininyo jujur, Pak. "Iyo, Pak. Iyo, Rasulullah. Utangnyo." "Ah, ambo ndak sato salat," kecek Nabi. Ah, co itu, Pak. Jadi kalau ado kawan-kawan di musajik ko nan tak amuah mambayia utang, Pak, matinyo padia sajolah, jan nampak salatan. Iya kan? Nanti di akhirat urang ndak mambayia utang ko, Pak, itu tangannya terbelenggu ke belakang. Ndak lapeh-lapeh. Sabalun utangnyo dibayia. Ya kan? Sarupo awak kini ko, Pak, awak bautang di Sumatera Barat, nanti di akhirat, urang tampek awak bautang tu, nyo di Pekanbaru. A kama ka dicari, Pekanbaru di ma alamaiknyo? Iya kan? Sadang urang nan mambawo ambo mangaji di Pekanbaru kini ko, Pak, sabalun acara, nyo survei tampek ko lu, Pak, di Pak Antoni tu. Musajik tu di ma? Padahal nyo tingga siko mah. Tu indak tantu lo dinyo sado do, sabanyak musajik siko. Anyo survei dulu. Musajik Nurul Iman ko di ma? Iya kan? Ha. Ah, baru bisa. Sadang itu ado jo sasek, Pak. Patang sasek. Iya kan? Apolai mancari urang tampek bautang nanti di akhirat, Pak, kama ka Apak cari? Bayialah utang sudah ko, di. Yo, kok ado nan bautang, eh? Ambo ndak manuduah doh. Tapi mancaliak wajah-wajahnyo, iko urang ndak ado pautang. Iko urang elok-elok sado. Elok sado. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat. Jadi, alhamdulillah, sampai saat ini kito sadonyo masih hidup. Sabab ado kito maliek, Pak, urang jadi katib sarupo ambo tadi, Pak, itu hari rayo 2 tahun nan lalu di kampuang tu, di Kamang. Ha, baitu sih. Tapi mimbarnyo ndak segi ko doh. Randah. Ha, nyo sambuik di jamaah. Tibo di tangan jamaah, di lalokan, ndak ado lai. Hanyo tingga ka mandoa lai tu nyo, jadi katib. Katib rayo tu, Pak. Ha, baitu bana kalau ajal sampai. Iya kan? Awak nan kini sadang mangaji ko, Pak, bisa ndak kalau ajal sampai, tibo di rumah beko mati? Bisa. Ha. Jadi ambo urang nan curang pemilu ko heran ambo, Pak. Keceknyo ka tahan angoknyo mungkin. Nyo pasti mati tu mah, Pak. Ha. Banyak nah dapek pitih awak lah taungguak, awak mati, a gunonyo? Balangkang samba langkueh, awak jangkang urang tingga nan pueh. A, bini mudo ditinggaan. Lah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo. Nyo bawa ka rumah awak. A pitih awak nan banyak tu, nyo manikmati jo laki barunyo. Awak bitu sajo dari kubua. Ha. Nyo karate dek malaikat siang malam. Jadi di dunia ko bajalan luruih lah kito, bakato bana. Dahulu urang bapandapek, Pak, urang sukses tu katonyo partamo cerdas. Nan kaduo, sekolah di sekolah favorit. Nan katigo, urang gaeknyo kayo. Kiro teori itu indak doh, Pak. Banyak urang kayo manyakolahkan anak ka Jakarta, Pak, dikirimnyo pitih, kironyo nyo agen narkoba. Alah masuak ka Nusa Kambangan. Pitih urang gaek lah abih. Ya kan? Banyak orang otak pintar, bapak-bapak, tapi kerjanya buruk. Kenapa? Imannya ndak ada. Di Taluak Kuantan, Pak, ado urang mancilok sawit, kecek urang baladang tu. Kuantan Singingi, ya kan? Ah, urang mancilok sawit malam tu, a pakaiannyo? Pakaian itam, Buya, cek. Tu nyo pakai sebo. Ah, di siko kami galanyo ninja, cek. Nah, kalau urang pintar maliang, Pak, lai pakai sebo tu nyo? Indak, Pak. Maliang siang ari, duduak di kurisi, baju kemejanyo pakai dasi. Ya kan? Urang miskin nan manarimo ndak sasuai jo bantuan nan nyo barian tu setelah diselidiki. A kama painyo? Ya kan? Ha, ini bapak-bapak ibu. Itu urang-urang pintar nan mambuek, Pak. Tapi tidak benar. Makanya orang Barat yang sadar, mereka sekarang kembali ke konsep Islam. Sudah banyak orang Barat itu yang melakukan eksperimen, teori seperti itu ndak benar. Ya kan? Maka dia kembali ke ajaran Islam, yaitunya Rasulullah. Rasulullah tu yang membuatnya berhasil, Pak. A, sidik. Bukan pintar dulu, jujur. Setelah jujur, apa lagi? Amanah. Setelah amanah, tabligh. Setelah dia jadi rasul, Pak, a karajo nan salah dek urang Quraisy tu, walaupun inyo ka dibunuah Nabi tu, nan bana tatap nyo sampaian. Atu tabligh namonyo. Ya kan? Ado awak kadang-kadang tasangkuik se baju hansip di lua masajik, awak lah takuik nyampai nan mana. Baju hansipnyo. Ini bapak. Ya kan? Jadi kata Nabi, sampaikanlah yang benar itu. Walau pahit. A baru nan kaampek, fatanah, cerdas. Jadi cerdas tu nan terakhir, Pak. Asal lai jujur urang, Pak, bodoh-bodoh tangguang ndak baa. Kalau cadiak tapi panduto, ah, itu. Ko babayo nagari dinyo, Pak. Ya kan? Babayo. Sagalonyo nyo ubah, Pak. Undang-undang hakim konstitusi nyo ubah. Ya kan? Sagalonyo nyo ubah, kato inyo se. Urang lah pensiun nyo naiaknyo pangkeknyo. Bapak ibu. Ya kan? Ah, itu, Pak. Iya kan? Nah, itunya. Jadi, kaum muslimin, cerdas itu yang terakhir. Yang pertama itu sidik. Nah, kita doakan bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah, mudah-mudahan pemimpin awak nan katibo dapek nan sidik ko. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Nan apak aminan ko kan sadang berjuang nyo kini ko. Nyo ndak 2019 aniang se urang dulunyo, Pak. Ndak ado diusut urang tu. Kini diusut urang, Pak. Nah. Ya kan? Ha, cubolah buka HP, Pak. Dima-dima titiknyo urang demo di Jakarta ni. Nyo ndak nyo masuakan di TV tu. Ya kan? Ndak nyo masuakan, Pak. Ha, caliak se HP, Pak. Itu lo gunonyo, ha. HP bisa jo awak tahu. Ya kan? Ha, bagi urang nan ndak HP tu aman-aman se nyo. Ya kan? Tidak. Sekarang orang berusaha mencari, ya kan? Kalau lagu Mus Mulyadinyo, "Ke ujung dunia akan kucari." Lai takana dek Apak lagu Mus Mulyadi? Ya kan? "Akan kucari walau ke mana, kini aku berkelana ke ujung dunia akan kucari." Ah, sampai sinan sajolah. Ah, mudah-mudahan dek rajin kawan-kawan mancari ko basuo jo nan bana. Awak banyak ko mandoa bisa ko nyo, Pak. Iya kan? Awak ndak punyo power. Ha, jadi mandoa awak. Doa awak ndak buliah buruak doh, Pak. Urang-urang nan sasek-sasek ko, ya Allah, suruiklah nyo ka nan bana baliak. Karano, ya Allah, sesuatu yang dimulai dengan ketidakjujuran, hasilnya pasti tidak baik. Ya kan? Indak na kini bisuak, indak bisuak tahun ka tibo. Indak jo di dunia, di akhirat. Tapi semuanya, Pak, ka matinyo pacaliaknyo dek Allah urang parangai buruak. Firaun di ma matinyo, Pak? Dalam lauik. Lai ka mambaco la ilaha illallah nyo, Pak. Pi dek dosonyo lah banyak bana, nyo masuakan dek malaikat lumuik ka muncuangnyo. Ndak jadi dah. A nan lain-lain, ilang sado mayiknyo. A nan Firaun ko nyo apuang dek Allah kateh. Ditulak dek ombak ka tapi. Diambiak mayiknyo, diawetkan. Sampai kini lai jo. Ajolah Apak caliak patuang Firaun tu, a sia nan saroman jo inyo di nagari ko. Kan? Kan? Apak lah mancaliak patuang Firaun? Ambo di buku mancaliaknyo, di buku Agus Mustafa. Ado buku karangan Agus Mustafa, Tasawuf Modern mah. Sinan ambo mancaliak. Ha. Jadi kecek urang di nagari ko ado wajah urang nan mirip inyo tu. Antah sia nyo indak lo tahu ambo. Kan? Indak tahu ambo. Jadi kito doakan sajo Firaun-Firaun kini ko sadar baliak. Di ma sajo nyo tingga, kok di India, kok di Pakistan, kok di Cino, kok di ma, mudah-mudahan nyo sadar. Urang ko bia kapia, bia munapiak, Pak, nyo tatap hamba Allah. Karano nan mambuek inyo Allah. Iya kan? Orang fasik hamba Allah juga. Atau mangko awak ndak buliah mahakimi, Pak. Ko paja ko ndak ka barubah sampai gaek ko doh, jan, Pak. Allah tu man yahdillah fala mudil. Suatu saat nyo tunjuak dek Allah, Pak. Sadunianyo urang manyasekan urang, ndak bisa sasek kalau dapek pitunjuak Allah. Ambo maso ketek, Pak. Awak ketek ko kan yo nakal. Iya kan? Ah, kecek urang, ko anak I Bijo ko, ko jadi urang maliang ti, kecek. Ndak jadi urang maliang doh, jadi kapalo lo. Ka jadi urang kapalo, urang maliang. Akhiranyo ambo jadi ustaz. Viral lo tu. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Jadi awak ndak bisa mamutuih-mutuihan urang tu. Mangecek urang iko, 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 jan. Itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah dengan kemaha pengampunannya, kemaha pengasihan, dan kemaha penyayangannya, lai namuah sabanyak buih dihasilkan ombak di lautan, doso manusia. Namun dia sadar, Allah akan memberikan keampunan. Nah, mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu diampunkan Allah lo doso awak, sehingga kito barasiah untuk puaso Ramadan bisuak. Ado ndak apak-apak nan datang ko, nan raso-raso ka mati malakik Ramadan? Lai ndak? Ah, mudah-mudahan indak. Tadi lah nyo baco doa di ustaz tadi, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Mudah-mudahan jamaah Masjid Nurul Iman sampai iduik di bulan Ramadan lah sudah rayo, nanti kok mati-mati lah. Ya kan? Ya kan? Dan itu juga terserah kepada Allah. Alah se awak mangaji, tapi Pak, ko lah lapa paruik den. Ya kan? Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.